Bueno, ahora vamos a utilizar los dos métodos que utilizamos anteriormente. Los vamos a unir. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a tocar el pulso braquial y radial, que sería el método de palpación, y vamos a utilizar los artefactos, como son el tensiómetro y el fonómetro, sería el método de ocultación. Bueno, proseguimos. Colocamos el tensiómetro como anteriormente lo hicimos, dos dedos por encima de la arteria braquial o el pulso braquial. Colocamos el parámetro ahí. Vamos a colocar el fonendo en la arteria braquial para conocer el pulso. Y yo voy a tender la mano en el pulso radial, perdón. Y comenzamos. Bueno, ahora podemos escuchar claramente el pulso braquial. Colocamos el pulgar en el pulso radial y así estaríamos utilizando el método de palpación. Con los instrumentos estamos utilizando el método de ocultación. Comenzamos a insuflar. Comenzamos a abrir poco a poco. Okay. Logramos encontrar un valor de 130/65 en la presión arterial de nuestra paciente. Quitamos los instrumentos. Y pues eso sería todo.